Ишетәңме? Без бары бер тапкыр яшәйбез. Әсәбез дә безне бер тапкыр тудырган. Тик бер тапкыр без бу гомерне үтәбез. Һәм картлык та бер тапкыр килә. Унан һуң мәңгелеккә күсәбез. Мин дә үтәрмен был фәнни тормышта. Унан һуң баҫырмын Аллаһ алдына. Яуап бирер өсөн әйткән һәр бер һүҙ, кылган эштәремдең барыһына ла. Эй һин ғүмер, ҡабатланмайһың шул инде. Бар кешеләр үтә торган, һин бер генә миҙгел бар, тик бер генә үтәбеҙ һәм китәбеҙ. Һине ике тапҡыр үтеү мөмкин түгел. Мин бит ҡасандыр әйтә ала инем, һинең ҡулда тейеп минең ғүмерем. Көрәшәлә һәм еңәлә ала инем. Ни ҡәҙәрле көслө булһа ла үлем. Эй һин ғүмер, ҡабатланмайһың шул инде. Бар кешеләр үтә торган, һин бер генә миҙгел бар, тик бер генә үтәбеҙ һәм китәбеҙ. Һине ике тапҡыр үтеү мөмкин түгел. Инде бына һиңә килдем ҡотҡарыусым. Һинең алдыңа теҙләнеп үтенәм. Кисер мине мәрхәмәтең менән, ҡылған гонаһтарым өсөн мин үкенәм. Эй һин ғүмер, ҡабатланмайһың шул инде. Бар кешеләр үтә торган, һин бер генә миҙгел бар, тик бер генә үтәбеҙ һәм китәбеҙ. Һине ике тапҡыр үтеү мөмкин түгел.